Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Alpha Ousmane Ba. Huunde kala ko ko woni e ko fewndi, wonaa hollugol maa huuwa ko fedde faalaa nanude, kono ko ko haani e ko gasata kon. Bismilla, Alpha Ousmane. Woyma, sa yehii ngesa, ɓaawo keri, ɓaawo awdi, hara na huɗo tappo, a soñitay, koore ma no fota ter. Sa yehii soppuru, hinaa mo a teeli, naa mo a kimpa, hiɗa jogii hentoto. Hari no sellani fow, huuwotaako. Kono hari ko bee ɓe holla anniye e hoore fellitugol, eɓɓotaako. Ñande fini weeti woo, ndu sollintinde hutaare e fee mayru. Anndike ɗowete wonaa, duñete wonaa, siifante wonaa, hoɗɗante wonaa. Senii men on, naa seeniiɗo, hinaa sentiiɗo, kono ko sewiiɗo, ko senndiiɗo, ko seediiɗo gasataa, kono hattaa himo bakko e hoore gasataa. Laamu ngun udduno noppi, ko buy otti uumi, wanaa ko huuwotoo. Ɓe waɗi ɓe nanaali wonndema yahoowo maa yiltoowo ko 16 février. E hoore kamɓe tigi, ɓe eɓɓindaaki. Wuren ay winnditugol jamaa ka bukku woote rawnaaka. Ko ɓayti ɓurɓe ɗuuɗude heɓaali ko wi'etee récépissé. Jonte ɗiɗi pet, ado ñalaande ko ɓe eɓɓunoo, kartal wootirgal bajjal wonaali ko yi'aa. Tawi ko bee ɓe yiltitoo, ɓe wi'a ko menen tuutunoo, men faala ñaamitude. Ko menen wujjunoo, men faala nattitude, hay si no hersinii. 1 mars on kadi, ko haa laatoo yi'ee, kono tama'u semmba, anngal nunɗal e golle kaanuɗe, ko huuwuɗo on sakkitorta. Ko ko laataaki ɗoo, naa goɗɗo yilti ɓe. Ɓe tawa gasataa, ɓay golle fii mun, naa ko siwi. Hatta janngo kadi ɓe wi'a, ɓe waɗay woote député, ɓe waɗay référendum, ɓe waɗay woote président e nder lebbi tati. Ko tawata non hay Amerik hunnanaa fii mun. Hari wootinooɓe anndi, laatotaako. Winndiiɓe e wootane sellaniiɓe, newotaako. Hari hay wootooɓe ɓen tigi henaniiɓe, ko ko dirtata. Huunde kala, aaden kala, fonndo e faale kala, ko ndimu ngu e iimaan on wuɗɗinta. Naa wowlugol ko welata fedde, maa ko woɓɓe faalaa nande, kono ko ko ɓe gasta nande kon, e ko ɓe haani yeeteede kon, ko woni e ko fewndi. Ɗoo e mun, hiɗen e dirtingol e hoore dirtingol, ɓodingol e hoore ɓodingol, haa ka Alla hanni. Fewndo CENI on woni ɓernde lurral hakkunde fedde wi'unde yaata ɓay holnaaki, e hollunde CENI on si yiltitike, ɓe wullitoto. E nder tammere fellitunde, ko kañum mari geɓal mawngal si woote waɗi. Ɗum ko jogorɓe senngo, CENI on ko kumfen hoore mum. Ko ɗum ɗoo holli fahin ko nokku gootu wonɗen e yiltondirde. Ko ɓayti ko hunnduko moƴƴo e hoore reedu bonndu.